Na maita yonthe nindi, ona ara ukethirwa uri no utege nindi Weru TV, na turi TV-ne na kinya mitandaone nindi twikuo. Na nindi mutandao jwa Weru TV jwa Facebook jwithirite jwitawa ni antu nkuruki ya milioni 33 ndene ya ntuku 28 nthiru. Nabo nindi ni kwonania buri na witikio bunene na batwi, na ukia nindi nkatho cietu cia mwanya, na nindi no withire kinya ukiscan QR code iu ndene ya TV yeku kaitene kana ugatonya ki mutandao jwetu jwa www.werudigital.co.ke, kana inya no withire ukidownload app ya Weru Digital, na Weru Digital nindi icio ndeto cia uma, na tu nindi itwi metho yaku kuntu kuonthe. Na nindi twenda gwikua maoni yaku iguru ria waki bwa ngaru ya rais, kieni kia ndee na kinya golf course ndene ya mwitho jwa Imenti, juria nindi ni rwaria rwithirite rukiarakwa bunene, na rwi tunwene twa kariba Miru kuuma kinya kiri atongeria. Asiasa nabo nindi bakioneka kinya bo kwithira bakiukakia rwaria ruu na kiuria nindi ni kethira ni kiriku kia gitumi, ni kumenyera rera kana ni uchumi bwa Miru buria agwati mbaru ba murandi uyu bakwithira bakiuga bukaukira bunene. Na kia mantu o ya yonthe nindi twithirite kinya akioneka ukuma siasa cia one term na two term, na ruria rubatire kwithira nindi rwi umenyeri bwa riera kana ni mirandi iria ikethira ikura kiuchumi bwa kaunti ya Meru na nthiguru yonthe. Nukuthugania rwaria ruu nindi rwithirite rwi kuma mantu yegie siasa, na utamwerekera juria baingi bethirite bakirigaira. Nukwona taka rwaria rwa ngaru ya rais, kieni kia ndee na golf course rwithirite rwitonyetha kwa siasa, no withire kinya witwa ya maoni yaku kurukira namba yetu na kinya ukurukira mitandao ya ukinyaniria, na tukethira tukithoma ndeto nindi kana macokio yaku. Na Jumatatu cionthe nindi uni Phineas Imana, tukethira tukiwatanira kenda nkumenyithia mantu na tukaurakia kinya ciuria biria nindi baingi batikwona kanya ga kwithira bakiurakia. Nontu buu nindi bwa mantu yegie waki bwa into bibi bithatu, nibio golf course, ngaru ya rais, na kinya kieni kia ndee, niuntu bwithirite bukioneka kureta nkuchanio kwarirua bunene. Na twenda kumenya kuma ki mutaalamu nindi wa mantu yegie kinya miti na urai biacharene ii, kithira ikanya konorete ka ukuria Miru kana ni rera rikwithira rikinyangakua. No barua nindi tukethira tukiarakia na Kamenjura ni mutaalamu wa mantu yana na rikitie kinya kwithira ikinya studio cietu, ethire aitwira uma bubungwa nindi imbi biongwa bikwithira bigieta na mbere, uchumi bwa ukira kana imbi biongwa imitho tukwinyangia. Yana yangi maingi oro bweru ari nindi nkethira ngikumenyithakia cio na ini imwe ira twikirite urito ki ndeto cia Weru thaa 3. Jaria tukuthurania kiri ndeto cia Weru, uretaini mutu jwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kambuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Ndeto cia Weru. Ukisema ati mlima itakatwa mara mbili, hiyo tunakataa, tunakataa mchana peupe. PS Alex Wachira kuregana na riendekithia ria CS Ruku ria kwathurana kiri Maara, akiweta mierio nindi ya kureta rumena. Muciari gutigwa na kiriro na kimako nyuma ya mwanokia kuura kwa mieri 7 nindi. Rais Ruto wikira kirore watho bwa ugai bwa kigina ati atika thirikari nene na cia makaunti ki mwaka yo kithirikari 2026, 2027. Nayo cukuru ya nthaka ya Thiga kwoneka guteanirwa bunene, miako ikioneka witia nindi kwagirithua bubweru. Ndeto cia Weru. Mwanetu wa mathithia oro bweru ari ni Maureen Kirimi na ngeto Phineas Imana. Ndeto cia Weru thaa 3 ikambiria thaa icio ciongwa. Utuku bwa oro kiri mubango jwa gichunki gia siasa, CS Geoffrey Ruku nethirite nindi akirita miario iria ithirite nindi ikioneka kureta muthutira jumunene jwa gisiasa, akiendekithia kiri Maara kugaukanua, akiuga nindi Mumiru ti mwiku. Na nindi rwari mwandiki munene Kirwang'i rwa Mainya nethirite kana miario akiuga ii ni miario ina umbani bwa kwanda mpathu na kinya rumena ati ati kamiriga iria ithere kiri ya Kirimara. Akiuga nindi Kirimara gitigaukene, na riria gitigaukene irio rais aumbikia kwithira akiona kanya kangi ka utongeria kiri ithurano bia 2027. Asitudanganye. Wasitudanganye, na tunawaambia tukiwa hapa kona ya Nyambene, Igembe Central. Yes. Wameru sio Wakikuyu. Miario iji ya iguru ya minista wa uriti ngugi bwa mwingi kiri thirikari nene Geoffrey Ruku nionekete kuthuria bamwe ba akari ba kiri Mara ya Ruguru, wa mbere kwonania muthuro jwawe ari mwandiki munene wa rwangi rwa Mainya, Alex Wachira. Hakuna wakati ambapo mlima imepata na watu wa Meru na watu wa Embu, watu wa Tharaka Nithi hawajapata. Kwa hivyo kuongea ukisema ati mlima itakatwa mara mbili, hiyo tunakataa, tunakataa mchana peupe. Kiria nandi gikwoneka ta Ruku thirikarine ya Rais Ruto, PS Wachira nakanitie CS Ruku atige gutambia rumena kiri nduri iria ituraga kiri Mara, na kuuga ati kuri na antu babaingi beku bakugwata mbaru Rais Ruto. Yes, sisi ni Wakikuyu. Sisi ni Wakikuyu. Lakini utashangaa kura ambazo hao Wakikuyu watapatia William Samoei Ruto. There are so many silent followers who are recognizing the kind of work President Ruto has done, and they will vote for him for a second term. Akimucokeria, Wachira naugite ati gutikio gia Kirimara kia gaiti ba ruguru bajukia, akimurikania ati kagitene ka wathani bwa Mwai Kibaki, Meru na Embu ni yagunikite na iti binene thirikarine. Mheshimiwa Ruku, nilikusikiza sana jana. Nataka kukukumbusha ya kwamba wakati Rais Kibaki alipata usukani, kwa sababu nilisikia ukimtaja na ni mzee wetu wa hapa Nyeri. Ukumbuke mzee Rais Kibaki, ule mtu aliweka kama head of public service alikuwa anaitwa Francis Muthaura. Waziri wa fedha alikuwa anaitwa Mwiraria, Daudi Mwiraria. Waziri wa kawi alikuwa anaitwa Kiraitu Murungi. PS wa transport, PS sita walikuwa wanatoka Meru. Minister ambaye alikuwa anaitwa Njeru Ndwiga alikuwa anatoka Embu. Akiaria kiri mubango jwa gichunki gia siasa kiri Weru TV Jumapili utuku, CS Ruku araugire ati Mount Kenya East ni barwirire uciathi na kuu kinya bo ibagwitia kwona kanya ga utongeria Kenya. Aimucokeria nawe PS Alex Wachira amwirite ati no mwanka kirima gita kigwatanirite kenda gucokia utongeria Kirimara, Ruto airikie gipindi kiawe. Na munisikize vizuri. Munisikize. Ikifika pale 2032, tuitane watu wa hapa, tuseme ni nani yako mbele, tumuunge mkono na tutafute kura kwa Wakenya wote, ili pia hii eneo ipate presidency back in 2032. Lakini hatuwezi pata presidency kama tumegawana. Tunaipata tukiwa kama tumeshika. Miario iji ya bari ba nandi yomba kurugura ndwaa ya migambo gatigati ga akari ba Mount Kenya East na West na kinya kwaramia ruku thirikari.